Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón fuaindór torfóttu bafmare nosiyot goríbolla sual aiyér. Añárar bafmare ekká nosiyot goijjé né, añárar bafmaye hoó doro hotá hoó añárare. Te Allah tabaraka wa taala añára beggúnore taawun gorí solibólla toufik douk. Bafma óiti fuain beggúne mili zuli cúndor miçá hotábattára hoiyóre zindigi goríbolla toufik douk. Yar baade yó añára juwan ókkol, hoicca fuain, ítarattú ekkebaré buzá foribó. Kiyólla? Bafma zettó burá ói giyé goi, ítara beggún dhéil ói giyé goi tarár. Taráttu daat nái, rotbol nái, hamani nái, fuaijja nái. Te gura fuaindór loi giyé goi. Gura fuain ziín asé ítara, lekin gura óileyo ítarare beggúne ador goré, beggúne hába loba, beggúne kulot lo, fúañti fúañti loi za, gom gom ciz ítarare kini de, hósor kini de, ekkána gorí hañdile mogor beggún góror beggún folai zagói. Lekin bafma kiyólla, ítara burá ói giyé goi, ítarare kekka loi zaitó nosá, ítara honókkan ciz tolob goille toratori dito nosá. Te hé hísabe tará age hamai faitto, ítara nize baze hamaiyóre góror mazé aní faitto, beggún góror mazé accílam de, beggún bafma ikká zaitam, muhtáj accílam. Ehón zettó mazé añárattú rotbol ói giyé, thiañ foicá añára hamai farir, bafmaye añárare surot gorí diyé de inor mazé, te añára ar ítarar hotábattára beggún bor ói giyé añárattú. E októr mazé añárar uore to bafmar hédmot gorón hár októr mazé wajib. Lekin bafma zettó burá ói zaibói goi, wajib aró beci dhoóñr ói zagói. Allah tabaraka wa taala hétolla ki hoiyé Kuranor mazé, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Maa baf burá ói gile goi, tuáñre Allah tabaraka wa taala ye ki hoito hoiye, keén goitto hoiye, keén gorí salaito hoiye, ayat ibá mazé asé. Gura tákite tuáñre salaiyé, añárattú akol buddí óiye de, todi bafmar hédmot gorá forer. Lekin zettó bafma burá ói zaibói goi, bafma lori sori no faribó, rotbol furai zaibói goi, thiañ foicá no tákibo, añárar uore aró beci wajib. Te Allah tabaraka wa taala hoódde, "إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما." Maa baf dunizon asé, yá noóile ekzon asé tuáñr hañsé. Saiyó duñrai diba arekzonor hañsé. Saiyó duñrai diba baár mikká, duñrai dibálla kucíc goríba saiyó, Allah hoódde tuáñr hañsé rakíbolla hoódde. Te tuáñr hañsé tákibo, tákile Allah hoódde, "فلا تنهرهما", dhoóñr dhoóñr hotá, "فلا تقل لهما أف". Honókkan ham goijjó, honókkan hizor mazé tuñí uf, uf no goijjó. Ar no zeçaiyó. Maa bafottú gom lage de endilla hotá hoitó far. Ador lage de endilla hotá hoitó far. Tuáñrare añárare de endilla hoóir, añárare duniyar mazé zedún cúndor alfaz asé, beggún hoiyé de gura tákite. Nuniya hoór, folana hoór, dosona hoór, bunaiya hoór, ya bunaiya, ó futuinna, hoto dhilla alfaz ókkol, azzuz hoór, abbud hoór, abbudi hoór, hoto dhilla hoór de no né, ín beggún hoór de no né. Ehón burá óiyer ar, te tuñí kiyólla hoi no farar, bála cúndor cúndor alfaz ókkol? Ya baba jannati, ya mama jannati, eh? Tui no kiyólla hoór ín? Cúndor cúndor hotá ókkol hoó na. Ya baba, ya mama, onottú ki lager de hoó, eh? Ziyán lager yián añáre hoiba de. Ar zone no hoiba, enkiyá no hoór, cúndor gorí hoó na. "واخفض لهما جناح الذل من الرحمة." Maa bafor muúntu, bafmar muúntu beçain no kuwalaiyó. Óde nunu kuwalo, óde gura futuinna kuwalo, ar ítaralla dua goró. Te ítara ehón burá ói giyé, gura futuinna ói giyé de no né? الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. Allah tabaraka wa taala burá beggúnore banai félaiyé de no né. Tuñí zodi fattór golo or mikká mela maro de mikká fore gái. Yá yó manúic hodún endilla, ebbere norom cizottú Allah banaiyé, yar bade ekkána gorí juan banaiyé, ei juan banaiyé de hái edún goddari gorí deriya. Or mikká uththí ar motto de fori zaiyum boi. Ó de komzuri zaiyum boi. Ar komzuri óiye de, zoif óiye de óiyum. Endilla caiba boni zaiyum boi. Aga gura, keñce tece, muse tuse, daat taat beggún dóri zaibo goi, háiyum de ki, loiyum de ki, kessú hoi no farim, añçi no farim, fecaf faihána borabor gorí no farim. Ín beggún. Héttor mazé maincé añár dhákottú boi hána no háibo, añí háiyi de ín no háibo. Gura gura fuaindóre íngalla beggún há. Gura gura fuaindóre kulot lo, ador goré beggúne fuañre fuañre loi za, bura maincóre durót mari dé. Te héen hálotor mazé tuáñre cúndor cúndor alfaz ókkol ditibolla buli aré, ibá to dhák táke né? Ibá bura ói giyé goi, Ibáttu sukkor ói giyé goi, dokto ói giyé goi, diabetes ói giyé goi, blood pressure ói giyé goi, hoto dhilla biyaram ókkol ói giyé goi. Ibá de asé, ozu gorí, cúndor gorí, ozu banai nomaz fori no farer, boi no farer, tiyai no farer. Hé, tuáñra tuñí cúndor cúndor alfaz tuwódde óile, híbare ek daib dórodde óile, tuáñra agor zomanar ek gorona tuñí hodún goijjíla. Góror mazé hodún báñgila, hoto dhilla ham ókkol kesara ókkol goijjíla. Ín beggún baf maye no cóo. Aijja ekkená gorí tuáñre hoódde, e, tuñí hoçé giyós, anse na beça toratori eto, éilla gorí hoódde ri tuáñre. Tuñí ínoré nemot buli buzó, tuáñlla jonnot buli buzó, tuáñlla borkot buli buzó, tuáñlla córaf buli buzó, tuáñlla izzot buli buzó. Zodi baf ma góttu fúrai giyé dile tuáñr borkot fúrai giyé goi. Izzotor sáñte, hédmotor sáñte, ehsánor sáñte fúrai faijjó dile alhamdulillah, alhamdulillah. Tuñí zendilla tuáñr baf mare goijjó, héndilla Allah tabaraka wa taala tuáñr fuain gór barittu héndilla mane tuli dibo. Ítara tuáñre goribo. Baf mare hóssa goródde hín bicí monga, bicí hén no buijjó. Tuñí ziyán maiggíla yían zengori faro engori dil tuáñr baf maye, mongoli hóstoli. Te tuñí kiyólla dito no sór? Tuñí kiyólla tiañ foicá magile ebbere de, omma aggala di boitta soitta diba asé íba dito sór? Gomma kiyólla dito no sór? Ar honíke góror maze fuain sáin de bou beti maigge de óile, gommin gommin dór, idor maze tuáñr baf malla ho tiañr kinor, ho sór? Hé? Uitaralla kinor 1000 tiañr, iballa kinor 100 tiañr. Borabor óiye né? Insáf borabor óiye né? Tuáñr baf maye tuáñralla goijjíl né? Hísab goijjó. Maiyafuain ókkol góror maze ehón ekkená gorí hédmot goittó farile no gorér. Éilla morotfuain ókkol duróttu aile dhoóñr hotá hoór, ete kiyólla engora forer, ete kiyólla dabai lager, ete kiyólla há, ekkená no goijjó. Hé, háile bina tuñí endilla óiba. Allaye buzíbolla toufik douk. Añárar baf maró hoóidde ki, onora ekkená gorí cúndor cúndor alfaz loiyóre age zendilla, ó futinna, ó nunuiya, hé, ó endilla azzuz, en hoi mataila, ekkená endilla gorí mataibolla kucíc goijjó. Onorar fuain sáin de ador muhabbot bec goré fán. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.